Nyan ban gampông kamoe lheueh banjir. Nyoe meulasah kamoe dusun Paténg. Nyoe jalan kamoe dusun Paténg. Nyoe pat rumoh warga kamoe dusun Paténg. Nyoe gohlom peureunah meuseuntuh meu-BO pih dari peumeurintah untuk geujak peugöt akses jalan, geujak pinah brôk. Hana peureunah meujingeuk pih teuntang lokasi teumpat nyoe. Man kamoe mohon adak jeuet meunyoe na alat-alat brat saboh neubi keu kamoe. Di kamoe nyoe na si peuwakilan meurokon, na bupati meuh, na DPR, dumpeue na kamoe. Teutapi rot gampông ka keutinggalan di kamoe. Peue kareuna gampông kamoe teupeucil ujong. Nyan ban di bupati na cit. Tadeungoe gampông nyoe gampông jih geutreun geu-eu, geu-eu nyoe geu-eu jih. Tapi teumpat kamoe ka tinggai teumpat nyoe. Nyoe ban akses jalan. 45 uroe, karab 50 uroe nyoe. Gohlom peureunah meubloh meu-BO nyoe. Ureueng keuneuk woe keuneuk duek, keuneuk jak u keubon hana lewat iban jih brôk, iban jalan, iban tiang.